Ssalamu ɛlikum a aytma, a suytma. Ijj n ttaḥiyya niḍaliya zeg waǧǧa ɣ wur-inu. Ya Ṛebbi. Ic yemma-s n Nabil Aḥemjiq, itwaḥekmen sanawat, sanawat. Itwaḥekmen 20 sana. Ur t-ijemmeɛ uqemmum. Ṭalabeɣ ṣṣaraḥ-ines, ṭalabeɣ ṣṣaraḥ n lmuɛtaqalin kulci, in ca Allah. Qqasen, zidu gi ṣṣumud-nkum, arnum gi ṣṣumud-nkum, gem liḍrabat-nkum, sigem liḍrabat-nkum, laɛella wa ɛasa ad tawim lḥeqq-nkum. Kenniw qa d irgazen, tewwim-d lɛizz. Kenniw qa d labṭal, ccurafa. Cnin qa nteftaxar s-kum. Nteftaxar s-kum a arraw-nneɣ. Nteftaxar s Nabil-inu. Nteftaxar s lmuɛtaqalin-nneɣ kamlin ijj ijj. Umma lmuɛtaqal s aɣridi. Umma lmuɛtaqal s aɣridi. Umma lmuɛtaqal s aɣridi. Umma lmuɛtaqal s aɣridi. كلنا أولادك. كلنا أولادك. كلنا أولادك. كلنا أولادك. Arraw-nneɣ x الإضراب على الطعام والماء. Maɣar zeɛma i gen manaya? Min gin d arraw-nneɣ, min gin? Waxxa ncejjeɛ-ten x liḍrab, ḥma ad awin lḥeqq-nsen, ad awin tasɣart-nsen. D wenni ɣar-sen mizi d-ɣawin tasɣart-nsen. Walakin qqareɣ-as, maɣar i gen amya? Min gin d arraw-nneɣ? Ṭalben s lḥuquq-nsen. S lḥuquq-nsen i ṭalben, ur ṭalben bu ci n lḥajet taɛeffant. Niɣ gin ci n ljarima, niɣ zenzen taḥcict, niɣ ɣtaṣben iḥarmucen imeẓyanen, niɣ ccin agra n lmusakin, niɣ ccin agra n Lmeɣrib, ssufɣen tabara, am uk ssufuɣen iceffan. والشرفاء في السجون. والشرفاء في السجون. والشفارة فوق القانون. والشفارة فوق القانون. الشرفاء في السجون. الشرفاء في السجون. الشفارة فوق القانون. الشفارة فوق القانون. Arraw-nneɣ ccurafa, arraw-nneɣ ataf wcin-asen lawsima, ataf hdan-asen lawsima, awsima n ddyamant, n ddheb, n lǧawhar, n lfiḍḍa. U ǧǧin tkanan gi lḥebs, asen-ucen 20 sna. Min gin d arraw-nneɣ? Arraw-nneɣ ṭalben lḥuquq lmeṭlabi, من حقهم. A xsen ffɣen, a xsen aḍlen, minzi d lḥeqq-nsen, tasɣart-nsen. Ur t-ufin ci, kkan-d, mɣan-d, ufin tasɣart-nsen tewjed. Ttnaḍalen xef tesɣart-nni. Xef tesɣart-nni, mix aqa-n tqasan gi lḥebs. Ntqasa kid-sen necnin. Manaya d lmunkar. Manaya ur t-iqebbel ḥedd. Ur t-iqebbel ra lwalidin, ra lɛailat, ra cceɛb amni ikmer. Ḥekmen xsen 20 sna, qa ḥekmen x Lmeɣrib ikmer. Ur ḥekmen ci x tarwa-nneɣ waha. Necnin ira nnaḍa ijj n lḥukem nazih. Nnaḍa ijj n lḥukem ad yiri maci qasi am wanitin. Wanitin, lintiqam wanitin. Ntaqmen zi tarwa-nneɣ. Ntaqmen zeg-neɣ. مجرمون. وقتلة إرهابيون. مجرمون، مجرمون. وقتلة إرهابيون. مجرمون، مجرمون. وقتلة إرهابيون. Ntaqmen zeg-neɣ, zi lɛailat, zi lummahat. Wacimi ur tfekkaren ci? Wac ddula-ya ur txemmim ci, ur tfekkar ci s leɛqel bac ad tessen ma yettṣawaḍ? Mimmi ɣa teg amya gi tarwa-nneɣ, min d as-gin tarwa-nneɣ? Tarwa-nneɣ, ddem-nsen iḥma, ddem-nsen iḥar. Arif-nsen a xsen mmten, lwaṭan-nsen a xsen mmten. Qa necnin d iwaṭaniyen, necnin d irifiyen, d iwaṭaniyen. جزء من الوطن. Ur ǧi bu tehmen-aneɣ s linfiṣal. Tehmen-aneɣ s linfiṣal. Necnin ur ǧi bu d infiṣaliyen, ḥaca niri d infiṣaliyen. Necnin d iwaṭaniyen. Necnin d imeɣrabiyen. Xsen-nniɣ ahen. D imeɣrabiyen, d iwaṭaniyen, d irifiyen. Ad neqqim dima d imeɣrabiyen. Ad neqqim dima d irifiyen, ad neqqim dima d iwaṭaniyen. Xsen niɣ karhen. Wa ǧi ḥedd ɣa yekksen zi lwaṭan-nneɣ. Necni ḍawar-nneɣ ḍermen-ten, ḍermen lummahat akisen. Ur sent-qeccin necni lummahat-nni itɛeddaben, ur sent-qeccin necni lummahat-nni itkerfaṣen. Ur ɣasen ci qaɛ bu liḥsas lummahat, ur ɣasen bu liḥsas lɛa'ilat. Min gin ḍawar-nneɣ? Wami ffɣen x lmilef lmeṭlabi. Lmilef lmeṭlabi dags kulci. Ffɣen x sbiṭar, d ljamiɛa, d lɛic lkarim. Aqa mi x ffɣen. Melmi ɣa gen i ḍawar-nneɣ musteqbal-nsen? Melmi ɣa gen musteqbal-nsen? Ḥetta ad ksan? Ḍawar-nneɣ ad zzun ad xedmen. Ad zzun ad gen lmusteqbal, ad gen ḍawar-nsen. Iga-d Rebbi ssabab, Muḥsin Fikri, ṭeḥnen-t kamyun n zzbel. Ur ssetḥin ci, ur ddiden ci. Ṭḥen mmu. Wenni umi ɣa wcen 20 sna. Wenni ginnan ṭḥen mmu. Wcin-as 4 chur ssufɣen-t-id. Aqa ma yeǧǧa ḍḍulm. Aqa ma yeǧǧa ḍḍulm, d wa ḍḍulm. Walakin ḍḍulm ur t-iqebbel Rebbi. Iḥarm-it x ixef-ines, iḥarm-it x lɛibad-ines. Cḥal ma nekka nemḥasab. Necni nṭalab saraḥ lmuɛtaqalin, ḍawar-nneɣ ad ffɣen. Ad ffɣen ḍawar-nneɣ. Akisen gen lḥiwar. Ad xzan lmilef lmeṭlabi ɣasen x ṭṭabla. Akisen gen lḥiwar. Ad ẓan, ad fekken lmuckil wanitin. Ḍawar-nneɣ arin-ten d ifettanen, arin-ten d infiṣaliyen, arin-ten d nat teggen lfitna. Ḥaca wa lillah, ḍawar-nneɣ ffɣen di lfitna. Ḍawar-nneɣ ffɣen x lmilef lmeṭlabi faqaṭ. Ṭalben ljamiɛa, sbiṭar, d lɛic lkarim. A sen-weffan. Ur ǧi bu ḥram, ur ǧi bu ɛib, ur ǧi ṭalben ci n ḥajet taɛeffant. Ṭalben ɣa lḥuquq-nsen. Ina mri ssnen am dduwal n ddimuqraṭiya, manaya ɣa tafeḍ ɣasen yewjed. Nhar ɣa xerqen, am iḥamucen yina. Yina ruxa ad xerqen, ad afen lmaṭalib wejdent. Ur ǧi ɛad a xsen naḍlen iwdan, a xsen afen ḥbusat, a xsen wqɛent tsemma lkarita tina. Ɛib u ɛar, ɛib u ɛar, ɛib u ɛar. Xzam ɣa dduwal Urupa, xzam ɣa dduwal mutaqaddima n ḥuquq linsan, muk teggen i iḥamucen imeẓyanen, muk teggen i lḥayawan. Lḥayawan ticn-as lqima. Ad texzar lḥayawan, ɣas aḍbib, ɣas lqawanin-ines, tweffan-as ay lḥajet, teggen-as ay lḥajet. Necnin, Arif mhemmec, ra lxedmet, ɣir lbiṭala, kur taddart deg-s rebɛa xemsa n lbiṭala. Wac manaya d lḥeqq niɣ ur ǧi d lḥeqq? Ɣasen lḥeqq ad ffɣen ad sɣuyen lḥeqq-nsen ma lla? Ɣasen lḥeqq ad ffɣen ad sɣuyen tesɣart-nsen ma lla? 7 chur u neṣṣ, necni nteffeɣ, ntegg lmasirat. Nteffeɣ s umeẓyan, d umeqqran, d uwessaɛ, d temɣart, d wargaz, ɛemmas rkas ur yeɛriẓ. Rkas ur yeɛriẓ. Neḍha-d necni d ifettanen, ntegg lfitna. Wagi iteggen lfitna rux, ur tt-iteggen. Wagi fettnen tamurt, wagi fettnen Lmeɣrib, wagi fettnen ddewla, fettnen-t nitni. Nitni i t-ifettnen. Walakin rux aqa nnuɣen. Ufin ma yesɣabdan. Ma necnin? Necnin ɣa neqqim ṣamidin. Ḍawar-nneɣ wellah ma k-ten-nucfus. Ḍawar-nneɣ a neqqim akid-sen, naḍal xsen, ntmetta xsen. Ḥetta axir maṭaf. Waxxa gneɣ ijj n ṣṣwat x ddem. Wellah ma ndura kan. Wellah ma d aneɣẓan newḍa. Waxxa ṣeddmen-aneɣ amya, min d aneɣ-gin amya. Lḥukm wanitin, ira ntenṭaḍa ijj n lḥukm d aṣebḥan, ijj n lḥukm nazih, ɛadil. Ḍawar-nneɣ staḥqen lḥurriya, staḥqen lbara'a, ur staḥqen ci 20 sna. Ɛam n lḥebs ur staḥqen, char n lḥebs ur staḥqen. Mimmi meḍlumin, ḍermen-ten, lillah fi sabilillah. Gin-aneɣ-ten gi leḥbusat n ddul wa lɛar. Waniti min d aneɣ-gin ruxa mu'axxaran, lintiqal ɣin naqlen ayna x leḥbusat. Wanitin lintiqam. Wanitin liɛtiqal, lixtiṭaf ttani wanitin, iqqarnec. Wa d lixtiṭaf ttani. مجرمون، مجرمون، وقتلة إرهابيون. مجرمون، مجرمون، وقتلة إرهابيون. مجرمون، مجرمون، وقتلة إرهابيون. Icqa-as wanitin min daneɣ gin amya, wessɛen ḍawar-nneɣ x ssujun. Nitni ɛla liḍrab n ṭṭaɛam d lma. Muḍribin, ruxa necnin amya ɣa neqqim. Ur d aneɣ-d-yarri ḥedd lexbar. Ur yarzu ḥedd akineɣ itḥawer, ur yarzu ḥedd ad itḥawer ak ḍawar-nneɣ, ur yarzu ḥedd ad ifek lqaḍiya-ya tanitin. Qa daniti ɛib u ɛar ad tiri ad teqqim amya, ɛib u ɛar. Qa neccin ḍawar-nneɣ d abriya, ccurafa. Nessen min d nnur u nessen min d Rebbi. Wac a ɛibad Llah ma yeǧǧa tanitin? Aweḍ, ssegmed, ssegmed ibujiren, ssegmed inat labṭal, ssegmed irgazen, ssemɣar-iten, sɣar-iten, rebba-ten terbiya ḥasana. Aneggaru, araḥ-d ya lmexzen, sɣuyen x lḥeqq-nsen, azun ḥeqq-nsen iḍhar. Ṭalben tlata n lmasail i ṭalben. Qa mi t-id ɣa iniɣ. Lmilef-nsen n ṭṭlab aqa-t ɣar-sen. Ssnen min dags. Ɣewwan amya d wamya, walakin nedɛa-ten i Llah taɛala. Nedɛa-ten i Sidi Rebbi, d wenni i ten-ɣa ixeṭṭen, d wenni i d-ɣa yesbuhnen ci n lburhan, in ca Llah. D wenni i d-ɣa yarẓmen ci n tewwart n lfaraj, d wenni i d-ɣa yarẓmen ci n tewwart, ci n lmuɛjiza, in ca Llah. Ad tiri d lfaraj x tarwa-nneɣ. Wa tḥeyyiɣ ckum ay aytma, aḍawa-inu. Tḥeyyiɣ qaɛ abarra, ad ix lbarra n tmurt-nneɣ, ad ix n tmurt-nneɣ. Ɣar-kum taḥiyya niḍaliya ḥarra, zeg waǧǧaɣ n wur-inu, beddet ak aytmatkum, irim d irgazen, beddet, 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 ur semmḥem ci, ur ticcem bu ufus. Necnin qqun deg urbaḍ kamin. Necnin ummahat, ad neqqim amya, ac ɣa yekk buḥber, iṭar iṭṭa, رغم المرض، رغم الدواء، wa qa-neɣ dat-nneɣ ḥayet ddwa, ḥayet manaya, walakin neṭṭalab i Rebbi akineɣ ibedd, neṭṭalab i Rebbi ad aneɣ-iqewwa, ad aneɣ-yuc lqewwa, ad yuc i ḍawa-nneɣ, ḍawa-nneɣ neṭṭalab akisen lqewwa d lḥurriya, in ca Llah, qariban ɛajilan, neṭṭalab saraḥ lmuɛtaqalin, ma imaǧǧan, sawa gi Lmeɣrib, sawa gi Arif, nniɣ-as gi Lmeɣrib, samḥem ay aytma, sawa gi Arif, sawa gi nas gi lmudun lmeɣribiya kamla, neṭṭalab-asen saraḥ lmuɛtaqalin di jjij, ayen n Jrada, kulci. Lmuhim, neṭṭalab-asen saraḥ-nsen in ca Llah, lḥurriya-nsen. Ɛawed neṭṭalab ict n ḥajet. Neṭṭalab ḍawa-nneɣ ur ten-tijjin ci gi leḥbusat-nni n Fas, leḥbusat-nni n igjen, Ṭanja, Fas, muhim, ay lḥebs, ay lḥebs, nec tɛemmam ay lḥebs. Ṭṭalabeɣ ad ten-smunen, ḍawa-nneɣ, ad ten-smunen, ad ten-dawin ṭṭarf-nneɣ, ad ten-dawin ɣar Nnaḍur. Qa necnin, teqsiḥ xneɣ, nɣa yeggwan ḥetta imukan-ayina, ntama bezzaf i kulci, ay lḥajet, بالنسبة للصحة، بالنسبة للمادة، بالنسبة ay lḥajet, ntama dags, walakin Rebbi aqa-t akineɣ. Neccin numen s lqadar n Llah, Rebbi d ameqqran, nedɛa-ten i Sidi Rebbi. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. وتحية نضالية حارة، وجه غورينو، طاقكم طاقكم، تحية ضمغا، ضمغا تمقرانت، وجه غورينو، أيوز إ كني وأيوز إ كني.